Кивӗ тата юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫитес ҫул ҫӗннисене куҫарса пӗтермелле. Республикӑра 7000 ҫын ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ ӗнтӗ. Паян тата 30 ҫемьене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Айхи урамӗнче ҫынсем ахальтен пуҫтарӑнман. Вӗсен паян пысӑк савӑнӑҫ. Кивӗ тата юхӑннӑ ҫуртран ҫӗннине куҫаҫҫӗ. Телейлисен йышӗнче Марина Гаврилова та. Ҫак саманта вӑл 28 ҫул кӗтнӗ. Халиччен Богдан Хмельницкий урамӗнчи кивӗ ҫуртра пурӑннӑ. Ку телее нимӗнле виҫепе те виҫеймӗн тет хӗрарӑм. Пӗтӗмпе ҫитес вӑхӑтра Айхи урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра юхӑннӑ тата авариллӗ ҫуртсенчен 90 ҫемье куҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑра патшалӑх программи аван ӗҫленине асӑнчӗ. Пӗтӗмпе ҫак тӗллевпе 5 миллиард пӑхса хунӑ. Халӑхӑн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пур ыйтӑвне те вӑхӑтра татса пама тӑрӑшатпӑр. Хамӑр ҫине илнӗ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫлатпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Яблочков урамӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра та паян савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать. Кунта тепӗр 15 ҫемье хваттер уҫҫиллӗ пулчӗ. Кунта паянах пурӑнма пулать, текех шыв та урамран ыйтмалла мар. Сӗтел-пукан илсе лартмалли ҫеҫ юлнӑ. Эпир малтан Парижский коммуна текен урамра иккӗмӗш ҫуртра пурӑннӑ. Ҫурт, конечно, 59-мӗш ҫултанпа тӑрать. Тунӑ ӗнтӗ ҫавӑнта пурӑннӑ эпир виҫҫӗн. Кунта эпир питӗ хавас кӑмӑлпа килтӗмӗр. Пурӑнас кӑмӑл тата малалла мӗн тӑвать, туртӑнать, ҫӗкленет, кӑмӑл ҫӗкленет. Питӗ лайӑх, ӑшӑ, ҫутӑ, таса. Пурӑнмашкӑн питӗ лайӑх. Авариллӗ тата юхӑннӑ ҫуртсенчен 2017-мӗш ҫулччен 5000 ҫемьене куҫарма палӑртнӑ. 2500 ҫемье ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ.